Saludos. Titulamos este vídeo El éter curva la naturaleza total. 3. Tierra toroide arborescente número 6. Estamos con el tema del éter como manifestación de la fuente. Podemos decir que el éter serían unas líneas de fuerza imperceptibles de modo directo, pero de modo indirecto sí que, por ejemplo, estarían reflejadas en las líneas magnéticas que nos indica, por ejemplo, la brújula. Pues nosotros decimos en nuestra teoría del Tierra toroide, cosmos, pues el éter realiza la principal función que en el sistema oficial sería la función de la gravedad. Pues nosotros decimos, en nuestro sistema es el éter, pero el éter no solamente como un elemento inerte, ni mucho menos, sino como un elemento que en su más profunda raíz, pues es una conciencia, la conciencia de la fuente. Y estamos en estos últimos 3 vídeos, con este el tercero, pues haciéndolo más concreto, viendo cómo se manifiesta en la naturaleza, moldeando de modo curvo o curvando las formas de esta naturaleza. Vamos a recordar en un punto número 1, pues esta acción que hemos visto en vídeos anteriores. Un punto segundo que vamos a desarrollar es atención a las excepciones, porque en este vídeo vamos a presentar también una acción directa, experiencial, del éter, que nosotros consideramos que es el éter en lo que se llaman las excéntricas, que para nosotros pues es muy significativo, porque la ciencia oficial hasta ella misma tiene que reconocer que no le puede dar una explicación totalmente verdadera, o que simplemente pues no sabe realmente cómo se forman estas excéntricas, porque estas excéntricas pues rompen el sentido gravitatorio, es decir, siguen unas líneas que podemos decir antigravitatorias, pero nosotros en nuestro modelo de éter y del cosmos, y del éter que realiza esta dimensión, pues es totalmente coherente, como vamos a ir nosotros desarrollando. Entonces, esta sería entonces, las excéntricas, sería una excepción reveladora, que nosotros lo consideramos para la persona que de verdad esté buscando explicación, incluso oficialistas que no se expliquen bien este efecto de las excéntricas, pues que atiendan a nuestra teoría, porque realmente pensamos que es la única que realmente pues da la solución fácil, que es el éter empujando desde un punto imperceptible en todas direcciones y realizando la función de la gravedad, la auténtica función que hace caer los cuerpos a la superficie terrestre. Entonces, este es el vídeo que vamos a ir nosotros desarrollando los puntos fundamentales, estos 3 puntos. Vean, ya queremos que vayan fijándose a la izquierda lo que son las excéntricas, que serían unas formaciones que están en relación con las estalactitas y estalagmitas. Y vean que precisamente estas formaciones pues no siguen la norma general de la gravedad de estalactitas y estalagmitas, sino que se proyectan incluso, como estamos viendo aquí algunas de ellas, pues en sentido totalmente contrario a la gravedad, es decir, van hacia el techo. Entonces eso pues no tiene explicación. Han intentado darle alguna explicación la ciencia, como la capilaridad, que vamos a tratar, pero que realmente ella misma reconoce pues que no es coherente. Entonces, ¿por qué sería así? Porque este sistema te dice que la gravedad está en el centro de la Tierra, atrayendo hacia ella todos los cuerpos. Y entonces eso pues hace totalmente, dijéramos así, una excesión o una incoherencia con esta realidad que tenemos aquí plasmada en las excéntricas, mientras que nuestro sistema, que nos dice que desde un centro imperceptible sus líneas de fuerza pues realizan la acción de la gravedad, pues por supuesto en un sistema cerrado equivalente a la Tierra, que es un sistema cerrado, mientras que este sería un sistema abierto, incomprensible, pero en un sistema cerrado, cuando tú lo proyectas en una menor proporción, como una cueva, que es un cerramiento, pues entonces se produce este efecto desde un centro, pues en todas direcciones, y se produce pues esta formación. Por eso decimos que esto es muy revelador. Entonces, punto número 1 serían
recordar la acción del éter en vídeos anteriores. Después, un punto segundo, vamos a atender a las excepciones, porque esto es una excepción, evidentemente. Indicar que eso es importante, atender a las excepciones para comprender la verdad. Y finalmente, pues ver realmente pues las excéntricas. Entonces, recordando la acción del éter exterior, pues hemos visto en vídeos anteriores pues lo que son concreciones, como estas concreciones que tenemos ahí. Estas también, otra forma de acción exterior serían las esferas y las esferolitas. Nosotros hemos presentado en el vídeo anterior, porque son las más conocidas, las esferas de Costa Rica, pero aquí en las esferas pues hay las naturales, pero también algunas que pueden ser artificiales, y nosotros consideramos que quizás las esferas precisamente de Costa Rica, pues debido a su perfección quizás sean de producción artificial, pero hay otras muchas que consideramos que son naturales. Entonces esto es la acción exterior del éter, al igual que lo hemos visto en las piedras Moki que tenemos aquí a la izquierda y a la derecha, por el interior y por el exterior, pero sería una acción exterior del éter, que lo hemos visto en un vídeo anterior. Y también la melanita formando estas formas redondeadas, pues es una acción de redondeo, porque ya hemos dicho que curva todo, el éter curva todo exteriormente e interiormente. Pues presentamos pues lo que son las geodas en el vídeo anterior, que consideramos que tampoco tienen fácil explicación cómo se forman estas estructuras con estos cristales en el interior. Pero en cambio, si sabemos ya que desde un punto imperceptible en toda la extensión espacial pues está sustentada y está el éter en todas partes, pues entonces de su empuje desde un interior, cuando es clausurado por una corteza más exterior, pues formaría estas bellas geodas. Y ahora el punto más importante que serían para nosotros más revelador, las excéntricas. Y entonces nos decimos en este punto, tenemos que tener, para investigar y buscar la verdad, atención, si una persona es honesta, atención a las excepciones. Por eso ponemos aquí una persona que para investigar debe de fijarse sobre todo en las excepciones y no ponerlas escondidas bajo la alfombra. Y aquí tenemos un ejemplo pues de estos dos movimientos en la cueva del Soplao, por ejemplo, que vamos a ver una acción más, podemos decir, en un tiempo más acorde con la gravedad, pero en otras muchas partes que estamos viendo que están rompiendo. Entonces decimos que tenemos que prestar atención a las excepciones, es decir, atención a lo que no encaja en una teoría, en un sistema o en una concepción general. Hay que tener atención a estas excepciones, porque indicarían que el marco general establecido es erróneo e incompleto. Por tanto, estas excepciones, como las excéntricas, que son reales y son experienciales y ahí están, pues es una excepción, pero esa excepción pues realmente rompe el marco de la gravedad establecido en este sistema oficial heliocéntrico, rompe el marco. Por tanto, si lo rompe, la persona debería investigarlo a fondo, porque nos puede decir que efectivamente lo que nosotros pensamos, que ese marco es erróneo, que no es así, que no es la gravedad de esa manera y que no es así la Tierra, sino es lo que nosotros consideramos nuestro modelo, un modelo cerrado con el éter estableciendo pues toda esta realidad, esta dimensión. Entonces, nosotros decimos que un ejemplo, por ejemplo, que se nos ocurre y que vemos de que debe atenderse a las excepciones sería, por ejemplo, la disputa entre terraplanistas y heliocentristas. Pues entonces hay algo en el sistema establecido que rompe y que es una excepción. Por ejemplo, sería la visión en la lejanía del horizonte según la tabla de hundimiento esférico que tenemos aquí. Entonces, para los terraplanistas les dio una pista muy importante para adscribirse a esta teoría de la Tierra plana y desechar esta otra de la Tierra esférica, porque fue ya es una de tantas, pero estamos destacando solamente una excepción. Pero también los heliocentristas que sean realmente investigadores, pues a esa excepción tendrían que prestarle atención.
Y entonces a lo mejor ambos, porque también no quiere decir que las concesiones de los terraplanistas sean totalmente verdaderas, son verdaderas en el sentido de que son más verdaderas que las oficiales, pero esto lo traemos aquí para mostrar que esa excepción pues nos pone en el camino de buscar la verdad, al igual que las excéntricas nos deben de poner en el camino de buscar la verdad, y entonces un marco establecido como el oficial de la gravedad, pues realmente si investigas, pues puedes llegar a desechar lo que es lo que nosotros queremos en este punto destacar, que la verdad, lo más verdadero es el sistema y el éter como realidad que fue desechado ya con el experimento de Michelson-Morley, pues realmente, pues aunque sea desechado, es verdadero. Entonces nosotros decimos, aquí tenemos las excéntricas, fíjense, rompen toda la gravedad, este tipo de estalactitas o estalagmitas que están en relación con ellas, pero que difieren totalmente. Entonces muestran la incoherencia de la gravedad y de su sistema abierto, y en cambio la coherencia del éter en sistemas cerrados. Este sería un sistema cerrado, que realmente desde este centro pues se produce esa acción en todas direcciones. Este sería el sistema oficial, que realmente nos dice que no es así, que en el centro es donde está atrayendo un núcleo con mucha densidad, podemos decir, entre otras cuestiones, que atrae. Pero fíjense, si al mismo tiempo estamos viendo que el imán, en el centro del imán, está la parte más imperceptible, que es el muro de Bloch, y en la misma Tierra tenemos los dos polos, ¿cómo va a estar aquí lo contrario? ¿Cómo va a estar aquí la máxima densidad? Bien, pues este es el sistema que está establecido, y que estas excéntricas para nosotros, para la persona que busque la verdad, pues es una prueba de su falsedad, y en cambio de la autenticidad del sistema cerrado con el éter realizando la función de la gravedad. Y aquí tenemos ejemplos, vamos a poner ejemplos de excéntricas. No son ni muchísimo menos tan abundantes como las estalactitas y las estalagmitas, son esa excepción que nos muestra la verdad. Esto es en León, en la montaña de Cistierna. Fíjense cómo crecen este tipo, que podemos decirle semejantes a las estalactitas, con ese tipo de procedimiento, pero rompiendo totalmente la gravedad, las excéntricas. Y también en otras cuevas, en la cueva de Pozalagua, en Vizcaya, pues todas estas excéntricas, sí, van incluso, en vez de caer hacia abajo, pues van en sentido incluso opuesto totalmente a la gravedad, como están viendo aquí. Nos vamos a centrar ahora en la cueva de El Soplao. Nosotros estuvimos allí hará varios años, no nos dejaron grabar ni fotografiar, pero recomendamos pues esa visita a la cueva de El Soplao en Cantabria. Entonces eso sería unas antiguas minas que vemos aquí una imagen suya, y queremos que vean, para que vean las estructuras básicas más fundamentales. Estalactitas y estalagmitas las estamos viendo, y cuando se unen ambas pues forman aquí, están viendo una columna. La columna es la unión de estalactitas y estalagmitas, pero ante toda materializaciones que nos hablan de la gravedad en sentido de caer hacia el suelo desde una parte superior, pues aquí también se encuentran estas excéntricas, que son la excepción, pero la excepción que a nosotros tenemos que seguir para ver realmente cuál es la verdad. Entonces nosotros estamos cogiendo de algunos blogs que hemos encontrado, porque todos coinciden en lo mismo, a hablar algo de lo que ya se sabe y se difunde a nivel oficial. Nos dicen que el proceso de estalactitas, estalagmitas y de otras formaciones como las columnas, eso es sencillo, es que el agua de lluvia se filtra por la porosidad del terreno y lleva consigo sales como el bicarbonato de calcio, el cual precipita en forma de carbonato, como el bicarbonato de calcio precipita en forma de carbonato de calcio y va solidificando poco a poco. Y gracias a este mecanismo, como estamos viendo aquí, esta es otra imagen del Soplao, pues se forman todas estas estructuras de columnas, estalactitas y estalagmitas. Pero aquí está la excepción que nos confirma a nosotros en nuestro modelo. Entonces sería esta la excepción que están viendo, que va en sentido opuesto o distinto al sentido de la gravedad, que son las excéntricas, porque lo que realmente produce las estalactitas y las estalagmitas, pues como nos dice aquí, pues sería la fuerza de la gravedad. Entonces
¿qué produce estas excéntricas? Difícil explicación, aunque han querido darle la explicación de una, podemos decir así, de una capilaridad que podría ser, como nos dice este blog, nos dice que se puede entender la capilaridad como una propiedad que hace que tus pantalones acaben mojados hasta la rodilla cuando pisas un charco, y originalmente el agua solo te llegaba hasta el tobillo, porque a través de esa capilaridad del tejido pues sube en esa dirección, pero eso tiene muy poco que ver, porque aquí no existe ese medio de dos medios, de un medio que sería el tejido, sino aquí reconoce evidentemente que tiene difícil, porque también los capilares, en un organismo humano, esta palabra vendrá de los capilares humanos, que son a modo de tubitos por donde circula la sangre, entonces esos van en todas direcciones, pero eso es en un organismo vivo que está totalmente, podemos decir así, con fuerzas electromagnéticas y con el corazón que dirige todas esas presiones, pero aquí no es así, entonces es difícil, lo saben ellos mismos, la oficialidad, que estas estructuras que están viendo pues tienen difícil o imposible explicación en la gravedad. Pero entonces nosotros decimos en la gravedad oficial, por supuesto, porque no es la gravedad que nos atrae hacia un núcleo que nos jala desde un interior de la Tierra, ese no es el modelo es lo contrario, desde un centro imperceptible pues se proyecta esa fuerza creativa creando pues primeramente, como ya sabemos en nuestra teoría, dos esferoides, y aquí pues tenemos un esquema de esta teoría que nosotros estamos compartiendo, se puede representar de otras muchas formas. Entonces vean que sería una estructura cerrada, si abrimos una ventana veremos su interior y aquí estaría la Tierra, pero después existiría también otro esferoide que sería el Sol, que está puesto aquí en rojo, y en el interior del rojo tenemos puesto unos puntos amarillos, queriendo decir que este es el éter que te separa los esferoides y te separa todo, que está por dentro, pero también véanlo aquí por la cubierta exterior de nuestro modelo, pues también está en amarillo, y hemos abierto también otra ventana para que vean que antes de la cubierta exterior del éter, que nos circunda por fuera y nos circunda por dentro, pues también existe una capa corteza que la hemos puesto en marrón, porque esta es donde la parte sólida, desde donde el centro pues la proyecta hasta el exterior, y precisamente de esta corteza es de donde están, como ya sabrán, pues estas entidades de una dimensión caída, una infradimensión que interviene en la nuestra y que en estas fechas de este año 2020 pues están actuando precisamente para tomar la mayor energía posible humana para estas entidades. Por tanto, nosotros decimos, en este modelo desde un centro, si tú lo replicas como lo replica en la naturaleza, en otra estructura también cerrada, como es una cueva, y todas estas cuevas que tienen las excéntricas, como es la cueva del Soplao, pues entonces desde ese centro, de esa misma cueva, desde esa parte imperceptible, porque el éter está en toda la dimensión espacial de modo imperceptible, pues empieza a actuar y entonces empieza a empujar, porque también se encuentra pues clausurado en la cueva o en la gruta, y entonces se formarían pues estas peculiaridad en contra de la gravedad de las excéntricas. Por tanto, nosotros terminamos aquí que la persona medite y llegue a la comprensión de que nosotros no estamos construyendo una teoría en el vacío, la estamos construyendo interpretando verdaderamente lo que esta realidad y esta oficialidad deja de lado y no interpreta, no puede o no quiere interpretarlo porque no quiere evidentemente pues ver el auténtico modelo que nos empodera, sobre todo porque nos empodera, porque es que en este mismo centro lo tenemos nosotros en nuestro interior, esa misma fuerza del éter, que es las manos invisibles que nos conectan con la fuente. Entonces terminamos aquí diciendo lo que ya dice esta diapositiva: el empuje del éter en el modelo cosmos tierra toroide, que es el que nosotros estamos fomentando, pues explica el fenómeno antigravedad, que hemos puesto entrecomillado antigravedad, pues que esto sería un fenómeno antigravedad, según la gravedad oficial falsa, según nuestra teoría. Explica el fenómeno antigravedad de las excéntricas y lo explica en este modelo, en este empuje omnidireccional del éter. Terminamos deseando para nosotros y para todos el mayor discernimiento en este tiempo de revelaciones finales.